Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin sa kampada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanong na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag nga bigat, nembag nga oras kada kaya aming asapada. Kumusta kayo medita? Sa dinuman na pasit ti lubong ti ayan yun, yaman nga oras, yaman nga aldaw. Kapagkablawan na kayo iti nembag nga oras. Kaya pakishare yung programa ito ipapagayam, share. Kaya padaanan yung papagayam ti pagkasalitaan, ngayon ti padayawan nga ibasa. Ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Vanessa. Nga napauluan iti Imon. Apon, nakadaldelegado ti Imon. Ado di tayo matay ti Imon, nakadaldelegado, ado di tayo pumatay gapo ti Imon. Unanda ka no, ket no ag-imon ka, ket pasit ka no dati panagayat mo, iti padam nga tao, o no iti may isa nga tao. Depende. Kaaming aglabas ket dakas, ado di kita sobra nga Imon, di ba? Padaanan nyo ko no dati nga pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Vanessa, sa kudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Vanessa, Dear Manong Nemi, kaslaawan tinapuutak nga inak Manong Nemi. Wen, kasalasan ko nga narikna itinapaot nga dungo panangipateg ti maysa nga ina kaniya. Ngamin Manong Nemi. Kasla agang amangaw ana. Kasla may salaing atag tagainip nga adda ina nga mangdigos kanyak, ada ina amang sukat kanyak, ada ina nga mangsagaysay kadagiti buok ko, ada ina nga mangpunggos ti buok ko, ada ina nga mangkibin kanyak, ngayon ka magpaspasyal. Ngayon kaslay di adan nananay nga nakem ko Manong Nemi. Awa maten ti inak. Sapsapulak maten ti inak. Salsaludsudak maten Manong Nemi. Kani daddy, no napanan ni mami. Ngayon po di awan maten tinapuutak na ina Manong Nemi ni daddy maten iti mga asikaso kaniya, iso maten ti mangdigos kaniya.
Isumaten ti mang sukat kanyak, isumaten ti mang pakan kanyak, isumaten ti mang kibing kanyak, nga mapan kami agpaspasyal. Di tayo maten manong name tinagulugan, nga umapapala kadagiti adda inana. Wait, nang runa lang roda ni dagbasa ako ni elementarya manong. Ni daddy, timang rubwat kanyak, ni daddy, timang itulod kanyak. Irinto tadigdi ka eskwela ket ina, timang itultulod kadakwada. Ina, timang banbantay kadakwada. Siyak manong name awan tagbantay. Tano may tulod na ko ni daddy, dito eskwela. Kalpasan nga mabagbagaan na, nga saan kagluko. Nga agsingsing petak, nga pasdan ko tagbasa, agdengegak iti maestra. Panawan nakton, tama pa nagtrabaho. Umapapala ka talaga manong nemi kadagiti adda inana. Nang runa, ket madlaw, nga dagiti adda inana nga kaskulaak, nang runa kadagiti patak nga babae manong nemi ket nakapimpintas, ti pa nakaurnos ti buok da, adda pay sang kabasit nga make up da, ken nakapimpintas ti plaster ti arwaten da. Dito ta siya. Samot unay nga kaya ni daddy, manong nemi, ti mangurnos ti buok ko, ti ladda, pampamayaan na. Katawan dak to manong nemi, dagiti padak nga ubing, kaskulaak, tas anto nga napintas ti panakapunggos, ti buok ko. Di kaya't nangasaway manong nemi nga talaga nga napaidaman ak iti pamateg kuno panangasikaso ti maysa nga ina. Kaya mapapalak ka iti addaan iti ina. Adda iti pasken manong nemi dito eskwela nga karaman dagiti naganak kada kami. Dagiti kaskanyak nga babae kaya dagiti matlalaki nga kaeskwelami amamet iti tumipon kadakwada tapno agkakadwa kami nga aggaay. Katawan to manong nemi ta tintumeten ni dadik ti umay idinto ta kakaiso na nga lalaki. Awan ngamin mami na ni Vanessa awan mami na oray no kastoy manong nemi. Adlaw ko nga samot nga kurkurang ni daddy. Kamani po di awanin ni mami manong. Awanin talaga ti mga sikaso kanyak no saang iso. Magustak laonayin mo kung anong no kasta nga dikusan na. Nga sabunan na tirupak, ludludan na, manong nemi. Sanak to rubuatan, sanak to arakupen, sanak to agkan, arakupek tumet, agkak tumet. I love you anak. I love you too daddy. Taorawan mamim. Siyak ti mamim, siyak pa ti dadim. Doan yaman ti ka sa pulam, iti ina, ipaay ko ka. Ngayon na pipinas matlangan dad, no da. Sa tinong ngamin tayo ni mamin ko. Di medyo mature ti panunod ko manong nemi, kasla na imula ti panunod ko nga simurot iti sabali nga lalaki ni mami. Nga tibagbaga di kiti karuba mi manong nemi kat saan kanumot nga nagkasar da mami kini daddy live in kanulayang idi when nadagayam idi panawin nga awan ni daddy idi sitong ni mami tsak maawatan na daduma manong aging ka manong nemi nga nagturpo sa konti elementarya at hindi kiti kondaway manong nemi nga asla. Sanak ba ito na kaya't adikusin ni daddy? Dad? Anak. Dikuskan kayam datan. Ay, kaya, kot kayam datan. Balasitang kan. Balasitang ako. Mon. Nakapimpinas ka. Kaski ni mami? Tapay nakita ni mami mon. Ano malagip mo tilangana? Kusla tsak mo rin mamoy. Tampet pala nakim ko di basta malaglagip ko nga ada mang kibkibin kanyak ada ina nga mang digdigos kanyak mungor ornos ti buok ko hindi ko bagamon tamo maten
Solo mong tagdi ko sanak. Kadne. Napadasa mo ti. Ti adon na labagan na. Nagbensa kon. When? Nagmens ka ni titawan mo 5th 12. Magabon ng dumakil de barukong mo. Gusto nga mo ipagpakita kanya. Kat lalaki at. Daddy ka nga dad. Anak na alas. Oreng anak ka nga peso. Na alas. Gusto nga suluhan mo na tagdikos. Saan ka nga tagdikosan, Juan? Ano nga na alas? Shhh, maawatan to anak. Sige dad. Mangga pumat idin nga maawat ko. Awon awatek. Agpaiso. Dadik nga agpaiso. Ang madimot nga agpaiso. Masang gulat na maliklikan manong name no kasta nga sumangpetak. Dito balay. Nga kapo iti eskwela. Kat umuno na ni daddy nga sumangpet. Suntot pagtarusak. Nga mapahanak iti ayan naman nung arakupek to. Dad, adakon. Kit kumusta ka nga nagmalmalim? Okay man. Agraduar ka doon elementarya. Ag high school kanton. Bumalasang kanton. Maki-boyfriend kanton. Anong to ti age ko? Anong to taon ko nito boyfriend ko? Ito no, makapagturpos ka ti college sa tatrabaho. Ayun sa nga maligli ka ng maki-boyfriend ka doon adda ka ti college. Okay lang. Basta hanggang aglablabes. Baka ti kaadun to kita agharem ka Hindi nakapindas mo, anak. Gwapo ka mo, dad. I miss you, tagmalmalim, dad. Sabi ka, binisit ang tilips ko. Dad, dad. Timuging latan. Kasak na mo binisito, tamuging mo. Tabing-ping mo. Kaya lala, kagsukatan. Tayo manak tulungan ito ko, sige na. Masapol nga ituloy mo nga, susuro, nagtitrabaho tayo, nagtibalay, tagluto, taglaba, tagdalos, okay? Kas may isang babae. Dad, Ton ka ano nga daanak ti ina? Kahit mo ka di nga talaga. Kahit ko Kinori ka dad. Kahit masabol met, daan ka di. Gusto ibagbaga di kati kaskulaak, di kati classmate ko. Imposible sa nga mga asawa ni dading mo, kahit guwapo met, sa pintas trabaho na kunada. Kunak matakit na okay lang. Sakpay na ko ati mang dagdag atap no, adda asawa nan, adda matin maming ko. Ngayon dad, tanangim tagpili ang mga makapatang ka rin ay agbaling stepmother ko, madrastak nga. Dadangar ti kapatbuteng ko Ngayon ba no, danton masara ka kanak, iyam amok nga muna keng ka, kat sikanto tagdesisyon, no kayat mo nga balin nga may kadwa nga inam ken asawa. Sige dad, basta masapol ngamin nga da kadwa tad to, itutuwata lang ni. Baka no ibagada nga si kakinisyak tag-asawa. Nagloko ka. Kituan, nangaroon ito nagbalasa nga. Talagang pampangunot mo. Alala, sige, bayan ta, armekton ni Elena. Elena? Sino Elena? Uno sa angkat ni Kura. At dadwa nga niya pagpilpilyak Sabi ko mata sa anak to ang kamali. Tipilik. Ngayon, teko na kon, si kanto tag-desisyon, no kayat mo no saan. No kayat mo, di okay, no saan, di sumapulak ti sa bali. Ore jak kayat no kayat mo, basta sikat tag-desisyon na. Para keng ka, kayat ko nga ikang ka iti ina, nga nadungo, ken mangipataggen ka. Ken mangipatagmet kanya. Adak identity first year high school manong naming idi ibaga kaniyak di daddy. Agsagana ka. Gabot adaya mamukon ken ka. Peso dad? Kasano? Ayaban nyo dito balay? Saan? Enta kami isuri ti may isang restaurant. Kalpasan na. No, okay doon ken ka.
Mabalintay tumaten di mapanagbuhit sine. Hindi ito nga dagos. At dan nagkinawatan mi, kini Cora. Imbaga ken ko na, nga masapul nga, iyam amuka. Ken iyam amuka ken ko na, kat mamamuna kamat, masapul nga, sikat desisyon. No kayat mo iso na saan, madiadad. Happy kastat ko na. Baka inasawa nyo lang iso, asawain nyo lang iso na, kapukanyak. No, dahil ito tikait ko sawain. Basta, sige, bahala kayo. Napintas manong nemi ni Tita Cora. Wen. Tayo di napamintinano ni Suna, iti may isang restaurant, manong timakder nga si mahabat ka na kami sada naginarakop nga nagpeso-peso kini daddy. Sa nag-inyama mo. Ay, hi, Vanessa? Hi, tita. Nagpintas ka, Vanessa. Napimpitas ka, tita. In-inaw ni daddy, imtisi ka. In-inaw ni tita Lungatawan. Agbagay kayo, tita. Kadi, sungit ko nada. Alagat sabi ko mga tata, may ikarkari akeng ka. Ay, paabi na siya, tita. Okay. Hindi tilamisahan tayo. Nakorder na kitahin, sweetheart. Nagabayatan man ng naming nga magmagna kami nga umasideg iti lamisaan nga nagkapuan itay ni Tita Cora. Siyempre, kas dati naruamen nga kibkibin kami kini daddy. Kinita nak manong name sa nakinita ti imak nakakibin kini daddy. Kibinan ta. Ha? Kibinan ta ni dadim. Ni sweetheart ko. Dadim, asawag tumeten. Kibinan ta nga duway sunan. Madlaw ko ken mariknak manong name nga na siya at nga babae ni Tita Cora. Nga di agangay manon name sa anin nga tita ti awag ko keng kuana no di kat mami. Nakasaysay at ti panakisasarita na kanya, nakadungdungo manon name. Uwan manon name, aging kaya nga saan langin, na iti restaurant, ti pagkikitaan mi, umay pa yan dito'y balay. Amunak maten nga si Kaswen manon name. Uwan, kat numakadigo sa isumatin ti mangrumpot kanya, isot mang sagaysay kanya, ison ti mangurnos ti buog kumanong, ama nagmayat, maragragsakan na. Napanagkailakitan ka nang iti classmate ko. Saan dakon nga luklukwen. Bagag to katakwada nga adan maming ko. Okay na? Okay ka na, anak? Okay, mami. You're so good, mami. And thank you. And I love you, mami. I love you too, Vanessa. Okay. Okay. Itulad ka sa eskwela yo. Uri saan ni mami? Adamit inarakila ni daddy nga o may magdagas kanya kapag luganak. So, di bang itulad kanya sa agawid at tulatan. Bahala kay ni daddy. Di kayo sumrag trabaho? Nagdayop ka mga agpadpada. Tapag tulagan mentikal isami. Rinumbuatan ka lang tapno. Makamangan sa eskwela. Pangal-al daw ang kadi. Adakan din sa eskwela. Sadya kami ng mga daw. Okay? Gananad ka nga rod Mas nagpatagbasa. Kan sa paam ito tagawin. Okay? Saktot mga sukat man ang ganga. Agluto akto tiniimas nga si daen ito ng rabi. Amo patangak tulad ang di paborito. Nagsayahat ka. Mami, thank you. Sige. Kabutan ako sunod parang ipatpatid ko kini dadim. Kasi tama di parang ipatpatid ko kini ka. Hagyawanak, mami.
Oen manong nemi talagang siyak pa idin di mang dagdag kini daddy tapno agkasardan. No man ni baga ken kuha ng approve without thinking nga kayat ko ni mami Cora awarit sa pulak pa ken kuha na. Nagkalay sang harod di kiti tuwa manong nemi kat nakaragragsak da. Agasmet iti kinaragsak ko. Uhain manong nemi. Kadidit agasawa dan siyempre. Andan nga kanaed ming agnanayon ni Mami Cora manong nemi. Agagadan kami nga grubuan iti bigat manong nemi. Oray no balataw da ko man kini daddy o may naktupel lang asisteren. Mami, siyaklatan. Kayak batin. Okay, kawin lang talaga o. O problem? Owan mami, thank you. Agrupot kayo matin. Nagigidan tayo nga rumuar. Idagasadak di eskwela, sakit tumatin mapanagtrabaho kini daddy. Kat gaputa na ruwamak manong nemi ti dati nga aramidek no kasta nga sumang petak dito balay kat adda dati kini mami agdiretso ak kini daddy sut umuna nga mapangko arakupen kun kumustahin. Dad, I'm here, I'm home. Sorry dad. Naradla daw ka nagawid gamta kayo kini mami. I love you dad. Okay nga rin kagsukatin. Ha? Amok nga naladaw ka itatang gawin kapatang napnapanan nyo ka nagdiklasawin mo? Dad, bakamti, na batang nagdalos, susunod ladaw kami. Hello, mami. Love you, mami. Pangkot numat nga sublatin, mano. Naming anak ko, ni mami. Emcha ka mo. Takasla. Ada problema. Talim, mami is... Nakaralang lang kami nga nangan, manong nemi, tumutulong akmet, ang ikistimar, edi tasimre kini daddy, tisalanta kini mami, kat nabati kang pailaeng kini mami, iti kusina. Edi mapanak ko ba matin iti banyo tapno, labaro nagdikos, ingkawid nak manong nemi ni mami. Mabidlang Vanessa. Mami? Tukaw ka. Tada pagsalita ta. Ay, mami. Balasang kan. O, in second year high school akon. Talagang agminarin nga sukog tabarokong mo. Kaya natayag ka, nalapsat ka. Nalapsat ka lang nga, mami. The boyfriend mo? O yun, mami. Jackpot kayat. No, pero di kita yung sutil kanya. Kin sa akto lang makiboyfriend, no. Makaraduwar ako niti college. Kin kasama din ito na dan trabaho. Tadot ko na ni daddy. Ngayon mo kasi pagarikan, saan kunto ka maliglikan, ti makiboyfriend, to adak ti college. Okay lang ka, no? Basta hangka mga glablabes. Mabaling ka di ka manipulita. Kat saan nga kasjeti parang tratar mo kini dadim. Nga niya, mami. Nga naskan pa yung arakopem. Nga kaslay dubing ka pa lang. Saan nga naskan pa yung nga bisituem. Iti mismo pa yung sangwana. Ha? Oh. Naglagay pa yung balasang ka. Lalaki ni dadim. Ay, matitakas na mami. Ano nga awan? Awan ken ka. Awan ka ni dadim. Ngayon siya ka ron. Ay, di ka mawatan. Di nakmawatan? Nung babaling ka siya lang timabaling ang mga rakop. Kini Daniel. Dadim. Siya tilahing tumabaling nga mang bisito kang kuha na o bisito na. Dati matakasta, mami, idi deta, idubing ka pa idi awang pa'y idi sang ka pa'y nga balasan.
Sa bali kami ti pa nagkita ken ka. Kada kayo, nakasta nga ar-arakupem ni dading mo. Naslasang kang gamak nga mga pungol, tropa na sa kiss and lips na. Ah, amo ka mawatam ti kahit ko sa wan. Nuusarem ti panunot mo. Na alas. No, sa bali nga tango makakit-kita kada kayo. Ibagatan to pa yung ada relasyon yung agama. Kaya ada relasyon may atagama kami. Kahit kung sawan. Amang kading ada digiti aga-ama. Wano digiti ama nga mangsagid, amang molestya ti anak na. Saan nga marami data ni dating ko? Shhh! Saan nga maraming kung saan maraming. Ngayon agi mo na kunak man langin. Excelos kayo, tita. O, nalipatan pa yun nga am ko kanyak. Ay, mami. Kaya, asawak ni Daniel. Apay nga pag mo ng dakit, anak-nak. Basta. Ada limitasyon damin. Dito ba ko nga limitasyon? Masaktanak. Agi mo nak. Bayan yung ta. Ibagag to ni daddy at sa mong ibagbaga ni daddy. Dakam itong tagsarita. Basta tungpal ka. Manikpod ita. No sumangpet ka kat madano mo ni daddy. Umanay yung bagang hi daddy at dakon. No hasta nga kukuyog tayo. Saan ka makikibin? Saan ka nga kumibin keng kuwana? Siya kakibin mo. Tagbat pa data nga babae. Sige, mami. Banyo te karigatak detak. Ngaramiden. Numampay saan ka anarwam. Marwam kanto. Basta tikang kanay mo ng mulmula ta panunot mo. Dadim man isuna. Ngam, por de la kadesa. Mawatam? Sige, mami. Manong naimi na istoryak da ito nga banag kadagiti kaskulaan. Nang runa kini June, manong naimi nga nasinged kadagiti lalaki nga kaskulaak nga kasladamat pa nagkursunada na kanya. Umot nga may nagpreso Uri siya kumit nukas pagarigan. Sa makita nga kasi ti panangarakop mo, panangapukol mo kini dadim. Kat balasang kan, kat makita nga boyfriend mo, agi mo na ka. Apay ko boyfriend ka kuma? Ikas pagarigan lang. Anong tulagid din no di asawa ni dadim. Nga sa mga kapin kat makita natin kasi jay. Agi mo. Mati sa bali nga mariknak no di may sak nga anak. Kat amak ni daddy. Ay, no dadong matingat nga men, kat saan nga mabalinan. No kasano ti kinalailo yo idi, kini dadim. Idi ubing ka pa saan itaan madin? Uri no lalaki kumat kas pagarikan ti kinataom. Ibagatan to pa nga dan adamay sa nga bakla kada kayo. Na muna karagituin. At daragitita, ama, amulisyan na ti anak na. Di anak, agkras ka na di ama na. Sobra kayo mo. Manong name karigatak. Nakaslain niya dayo tiriknak kini daddy numampay may kawak. Kaslaretay siyak maten. Kaslaretay nagbalin maten nga estranghero ni daddy kanya. Banag manong nga madlaw mat ni daddy. Lanesa? Daddy. Kumusta? Kasta dad, ang problema yung kanya. Napas na yung ti eskwela. No, at the meeting, umumemot lang ni mami mo ka? Natanda mo tubra ni mami? Siyempre, at the kiti gunawin ang eskwela, kat dagiti nga, daki nga
estudyante ket masapul da iti parents, di ba? Ako mo ti problema dad. Nga pakasapulan da kada kayo. Ang kahit ko, masubaybayan na ka ni mami. Nga, no niya ti problema di eskwela. Ang problema dad. Okay na dad. Ako pagdanakan nyo. Okay. Dada ti bagbaga ni mami. Nga mabalin lang ako makit. Isa ding nanti panagtrabaho ko na. Ore kita nga tumat ti pwesto. Nakal ti sweldo. Tapos na kasta, kita sikat ti maasikaso na. Sikat ti asikaso na. Diba? Datot may sa kalikago mo edi, madaanak iti asawa tapno. Adda ina nga mga asikaso ken ka. Idi ubi nga kadad. Ngamitakit palasang akwitan. Kapag balasang kan, di ka matano mararakop kanya. Diyak man mo dad, kadag ko na nga mati ka no? Anak, iba't patig ka. Iba't patig ka man dad. May iniwag ka. Okay ka man tarakupan ka. Dad, di ka ka di mailiw. Nabayagan nga din na kinarako. Nabayagan nga saan ko inayayam na gitibok mo. Nabayagan nga saan ka sinaklot. Dad man, nakalalas man kami no. Saksaklotin na kinalasa nga ako. Nakalalas man no, apaprosan niyo pa itibok ko. Baka may bagada nga girlfriend na. Iba't patig ka. Kas may isang anak. Iba't patig kayo, dad. Unay-unay. Nang ronay dubingak. Nga da kayo tinagbaling nga inak. Da kayo ti inak, da kayo pati amak. Kaya itataadan inam. Okay ka naman lang ka, o rin o irapin na trabaho. Okay lang, dad. Tinaskin ka siya. Anda kayo dam. Sana kas idi ubing kapay nga idi awanin ni mamim kat siya kunti kakaidam nagkakaida ka tangan tuwang undad yung samutan nga mabalingag kay dataat adamatin kahit idam kas idi siya kaunti nang ibaga kada kayo nga santa ko nga digusan pay kapat naman din siya pilang bumalasa nga ako nga digusan da. Manong nemi adakam tikas tangadjar, edi sa amin na puutang na si Mangpet ni Mami Cura, kat na matangan na ti amin. Impadlaw na manong nemi ti soron ken pungtot na taoran nala inranda kinugtaran ti stukaw. Dago sakmet manong nemi nga rimukat. Sigurado nga salangatan nakmanin dito nga. Mami Cora, ako naktinakam ko. Kadagpay suman. Kasi siyempre ka ni daddy, manong name iti salada, talaga narantahan ng corner na. Tsaka di mat ko nakangkang, ha? Mami, kahit mo tatong-patong-pahin ka. Kahit mo taidumodong katirupan. Mami, awan tanyaman din nakita yun. Ano nga awan? Kurang nalaing nga glabos kay nga duha. Kurang nalaing nga, Allah, santong mo pasamag dito, mami. Apa namin nga pag-imuhan dak para kini daddy. Ulitam to pa yung maminsan kita magkita. Diyak ko mga inaramit tikas dyan, no? Yung baga ni daddy ka nga, nabahag nga minin nga, saan ko inarakop, kat mailiw ka niya, kat sika mailiw ka mat kang kuha na. May namin na pag-imunan nyo ti amak. Ano, api ka pag-imunan dak, para ti amak ko na kuma. Padasan ta baliktadan da iti pasamak. Vanessa, mature din ta panunod mo, kat mawaram ti amin. No, kas pagarigan da siya ti asawa ni Daniel.
Kat ada makita ka babae nga inarakop na. Anat mariknam? Okay lang kanya kata. Amok anak da. Anak na. Agamada. Agamati kasi diyang itsura. Ba nyo, mami? Tawarin mo kasi diyang nga. Kaya't nakarukupin ni daddy. Liklikak. Dapat lang. Liklikam. Bagbagaan nyo ni daddy. Ba, tagsarita kam tot na lapat. Huh. Aging ka manong nemi at daki dito Fortune High School at adaman nga kabalbalasang tilanga. Naman pa adadaywak ni daddy manong nemi ngam nakasta nga umasidagak labasit nga kasasarita kat adda ni Mami Rose o ni Mami Cora. Opo, una kit tadaman ti palangkita kanyak ti stepmother ko ti madastra marano. Aging ka nga siya kun ti magapapaan na. Okay. Kas iti may sa ngarabi manong nemi nga nakapuutak. Amang mangag ko manong nemi ti panagapapa panagsinsinong bat dadadi kini mami. Ikarkarigatan nga ta manong nemi ni daddy nga kontrolen ti timak na tadi nakayat nga makariingak. Ngam nakariingat. Bimangunak nga rimuar iti silid ko ngayon masadag iti silid na daddy kini Mami Cora. Nga dakit ilabes tiri daw manon nemi kat nalawag kamang mangikudag iti mang ibagbagan. Ako na ni daddy when awan trumpin nga pagimunam kini Vanessa. Ay, naglukan. Apay kami mo kaking ko na. Gaputa ba? Gaputa nabimpitas ka di isunang itisika. Ubing itisika. Data ka rod. Unang anya. Ana? Ibagam nga putot mo? Dito ta nakalawlawag nga sa mga putot? Ala. Amom Daniel, hindi pa ilang. Hindi pa ilang nga kaya tikas kinasingad yung nga agama ko, no? Kasi imagine, may matangak sa kuha na kabis mo, agin narakop ka ang bidnisito. Nga ko nang nangarik na nga, awan tayo nyaman na mariknak, no, dikat amanak. Anak, di bang ibilang nga kayang kuha na? Anak no, anak. Ngayon na dakay ito lugar nga talaga nga masulisog ka. Masulisog kayo. Maramid mo. Maramid yo. Gaputa sa mumat nga pudno, putot ni Vanessa. Mabaling ka din nga isardeng mondeta, baka mangig ni Vanessa. Apay ko ma. Apay ngamin nga, di mo pala ibagak yung kuha na ngamin tipod, no? Daniel, no kayat mo ang tultulot relasyon ta. Papanawam na nga Vanessa. Yan tangang ka sa mumat nga putot. Yan tangang ka putot ti sa bali nga lalaki nga ginuliban na ka na di imunang kinalibiin mo. Hindi anda ka abroad. Makikiktutak manong nemi kadagita nga mangmangit ko. At nagayang palimad ti biyak ko. Sa nagayang nga pudno nga putot ni daddy. Saan ko nangin tuloy pa manong nemi ti dimngeg. Napanak iti kusina ng iminom. Kalbasan na. Nga pa doon agsubliak iti kwarto, mga kuntumit lang di iti pagsasalitaan da. Iso na paanak iti likod. Kaya nangala akon manong nemi, iti panang insel-sel kon, iti doa nga, abot tila pahayag ko, tapos ko nga mangigpaitan, yaman nga pagsasalitaan da, nga pag-apaan da.
nga dito'y ako nga nagsangsangit Manong Nemi. Saan nagahim na pudno nga anak ni Daddy? Nga damad gahim pudno nga rason ni Tita Cora tapno agimon. Jakmat kami na mo. Nalas nagpaiso, hindi kasi diyang kinailailot itong galmay sa kada kami, ore agama kami kat naalas, anya lakit katangarodin at tasang kamad gaayam nga pudnong agama. No mo na tibilbilin ni Tita Cora. Api ngamin nga dinak papanawen. Yan tangi kat saan kami kapin ano kini Daddy. Kaya ni Tita Cora nga mapukawak iti da ito nga balay. Tapno awana kun nga pag-imunan na. Tapno awana kun nga problema na. Nga para kay kuhana kat agawak ni Daddy. No amok lang kumakastoy ng apay. Tapos ang imbaga ni Daddy, apay. Hindi makiktutak Manong Nemi, tanakangigik ti kanabtuog iti uneg. Dakasama tinto mapaspasama. Nagsubliak iti uneg Manong Nemi. Kaya Jay, nangig kumanong. Awat sa bali nga pumanaw iti na ito nga balay no saan na sika. Isak di pa panawem. Nga po na bakbaketak. Ububing na dagbalin nga may katlunto asawam. Timbilang mga anak. Asawam. Pwa! Manong Nemi tapno agtalnadan kababayan na kiti karuba. Rabrabi Manong Nemi nakapigpigsat pa nagapapad. Daddy! Mami! Mamaling ka din agtalna kayo. Hoy! Sikat ti kontrabida iti na ito na balay. Sikat ti rumbing at pumanaw. Amam ka din na saan na ka nga putot ni Daniel. Nangig ko, saan mo nga ulitin. Rumbing unang nga gimunak. Di ba? Tarejay, panagin indarakop yo. Nga panagbimbin ni Sito yo. Kurang nalaengan nga kuha. Sino kumatisang nga gimon? Alamat kat asawak ni Daniel. Awat di pagdanakan nyo. Tuwari tamat lang. Kahit pumanaw ako nito iti kabalay. Dapat lang! Saan nga rubeng nga sikat ipumanaw, Vanessa? No dikat beto nga Cora. Ha? Kayat mo iso ng siya, Cord! Kayat ko ni Vanessa ng sika. Sika! Nga tila babawi ka ng asawakan ka. Ha? Kung naklo na nasayat ka ng tao, kung naklo man nakaawat ka, ngam gayam, si kamat ti mangriribok ka na kaming agama. Agama! Pumanaw ka. Itamat lang. No kayat mo, tulungan ka. Nga mangirwar ka na kita arwatam. Tulungan ka. Irwar ko di tarwar di kita arwatam kan makamuka ng mangornos. Kaya nagpeso Manong Nemi. Nakalalisto ni Daddy nga nangala ka na kita arwatam di tangang Cora. Sana imburaisan Manong Nemi tiruar. Pinawang ba't sa bali na ramid di Tita Cora nung di nang umungan ng karga ka na iti arwatam na iti bag, maleta, trolley. Kaya dito ay dimit lang arabi Manong Nemi. Naglugan iti bukod ng akutse anang ibaga. Ay! Agpapaskayon nga agama! Kaya iti kayat yo! Taan ang arod, kaya kayo matpunto nga agama! Di na kayo ang tagasawa! Nagalaskat, tika ko ang susure taga babaeng. Nangig ko Manong Nemi ang dayamudom ni Daddy. Nga dagman di suli Manong Nemi ang sangsangit. E mas nagkanyak ni Daddy. Nga panggap na kumaman ng Nemi nga sagidan na ngam nagatasak. Didak sagidan Dad. Kagura na kani. Sabi nga siya ti pinilim. Anak. Nuan yaman Dad ay ti panunot ni Cora. Dagkalabitot. Awan pulos day tay tiriknak.
Awang pulos data tinakim ko. Manipod at timtang ka dito'y lobo. Nangaro na di pinanawan na katiinam. Nga siya akong tinagbaling nga inakin na ma'am. Awan ti sa baling ang paay ko keng ka pamatig kendungo no saan nga pamatig ti may nga inakin may nga ama. Para saan ka nagtakod kanyat? Imbilang ka nga pudo nga anak. Dastat palang ipatig ko ken ka Vanessa. Iso nga awan ti sa balik kapat ganyak no saan nga sika. Asin no laeng na diyang akuray ti biyak ko. Iso tinang dadahil ka na ta. Idiragsak ta. Nga agama. Sa nga nasakit, tinakam ko. Iti pa nakapukaw ko kenkuana. Ti pagsaktan ko matinakam ko ken musika ti mapukaw ko. Kabat-bat patik kanak. Isi ka tiga po no apay kalikagumak tagragsak kanang biyag. Tapos ikatiga po no apay nga nagbambanugak para tinaran niya ka masakbayan. Masakbayang. Kanaragsak to nga bangunan nga pamilya. Iba't patik ka anak. Nasyaktiin na ka na ma'am. Inarakop na manong nemi arakop ti may nga ama. Binalas ko madeta nga arakop ti may nga anak, iti ama na. Nagkaman na tayo. Nagkaman ako na ka. Estranghero ako makangka, kaputawan pulos. Inanyamay nga relasyon ta. Nasabad gaya mga siga di puno nga amak. May parik na yung kanya tipud-pud nga pamatag ti may nga ama. Nga nainayon pa yan ti pamatag ti may nga ina. Agaman nagdad. Agaman na ka. Pero medyo limag-andirek namin manon nemi kat nagamay kami. Nga nagtugaw kat inistorya na ti amin. Randa kumamat nga talaga ipuntukin ka. Ito yung umno ang panawin. Mo muna matinga na yung lugar, babayin sila dyan nga kura. Live-in partner ko idi ni mami. Lalo may kumandag kasar, apaman nga, malpas ti kontrata, hindi pa nagtrabaho kay abroad. Pinanawak. Nagtalaka ken ko na. Hindi di sumang petak. Ada kamat gaya man tiyan na. Kaya't nangasawin. Amog hindi nga sa ang siyak ti amam. Naalanat sa bali. Gagabuti patpatig ko. Kan patyak ng patpatig na. Intuloy mo tinagdan na. Nuwampay sang kami pa nagkasar. Tanumanin ni Jayak kang kuha na ti kasar, ngam tinamat kayat. Itong kuha na. Gayam, nalimad ang sinsinarak, iti amam. Ay, amasaratan nagpukaw anang panaw karata. Ni mami. So ako nam kasla di mo napuutan nga dainam. Daas law palat na mo edi nga isot mga asikaso keng ka. Amang digdigos, mang suksukat, mang rubrubwat. Awarik nam nga nakakibkibin mo nga inam, nukas nga damang pasyar, mangipasyar keng ka. Nagpukaw. Tas imurot, itit lalaki nga talagang ipatpatag na. Ti amam, ti simurutan na. Apay ka saan nang intugot ni mami? Datatihan ko among sungbatan. Posible,
nga saan nga kayat ti amam nga makidan na kayo nga mismo nga gina. Una dyan ka mo. Baka adamat pa nagduwa-duwa na, baka saan na kang apod nung aputot. Diyan ka mo kasumbatan. Ngayon, patapatak na ita. Mo rin na saan na kayo nalanak. Kasta na ko nakot. Saan ka man nga nagtahod kanyak? Ngam impatig ka, iba't patig ka, dungdungan ka. Kaspod nung nga nagtahod kanya. Ngawan, sa bali kapatgan kanyak, no saan nga sika? Uri manung akura. Ngawan, ti pangisukatak kang kanak. Gabata para kanyak, kat anak ka. Para kanyak. Darak nagtartaray ka na gito orat mo. Para kanyak, kat adapasad ko. Ana igamer ka na gitilaslasag mo. Ipatpatag ka unay-unay. Banesa anak ko. Manen manong nemi kat naging narakop kami manen nga agama manong nemi. At kastahon iti parang yamyaman ko kenkuana. Tamamano ti kas kenkuana manong nemi. Kamang ipatag iti may sanganak. Numampay saan na apod nung anak. Pwede awanen ni Tita Kura manong nemi dududwa kami manen. Nga kabalay kay ni Daddy. Kaya sana nakas idi manong nemi ti kinairut, kinalailo, kinasweet, kinasamiit. Nagiti anyaman nga panaginarakop kan panaginageng. Wen, dinikli kami dati nalablabas nga tanalabas. Kapag para kanyak manong nemi ni Daddy Daniel ket dading ko. Taparamat ka ni Daddy. Anak na. Nagradwarak nga rin di high school, laging ka nag-college sa. Kawamat manong nemi ti makamo. Iti sekreto mi nga gama. No dilaeng ni Tita Kura nga dimin amon no sa dinot ayan manong nemi. Iti saludsud kini Daddy no dapayranta nga mga alat sa bali. Saan anak? Nung napimitas ko man dad, tapay? Tap nalikas na kita. Saan tayo nga dududuha? Alis tong kidi nga guyodin ti panawin, no, graduar ka ti college, kahit adanton asawam, kanagtunti. Sagudan dakton, iti apukok, tanong kas pagaligan ti agritahirak tun trabaho, at dadagiti apukok, manipod keng ka, nga aywanak, kan kaayayam ko. Edada ako ni fourth year college, manong nemi dito ko nga namamot iba lalaki nga naikari para kanya. Iso da ito manong nemi ni Dennis. Edada mo manong nemi inadadal ko tiriknak no talagang iso talaga ti pakariknak ti ayat. Inadal ko mat manong nemi tiriknana ken ti ugali na ti family background na. Kinapod no naman ng nemi, sakbay ng inaklon ko ni Dennis, nebagak tipod nung relasyon mi ni Daddy. Oh? Sumid lang ngagimon, di asawa na. Imawanan tikas di nga, sweetness ti tunggal may sakara kami. Para kanyak ni Daddy kat Daddy. Para kang kuha na, siyak kat anak na. Huwag ka nitirantam nga magsapol, tipod nung inam. Anda. Ay, nakas pagarigan to dumteng to panawin nga mamamok, tipod nung ina. Numampay ka na din na anak idi, ngayon kaslawan tinadlaw ko na puutak. No dumteng tumandit nga panawin nga kita kami, di dakilo na pagyamanak. Di nga rutpod nung amam. Baka, no sa dinutayan, tipod nung inak, sadya matayan tipod nung ama. Ngayon doon ka
nga makita kadagiti na pudno nga naganak kanya, diya ka mong ipaghanon ton ka. Kaya nga naggraduar kami, nagpadpada, kanadaan kami trabaho, manunemi kat kalpasan ti duwang atawen, nagtulagan minti kalasabi. Ito kondisyon, manunemi, nga saan mi apanawan ni daddy. Yan tangay, matikaduami, ni Denison manunemi, siya mangpweden, dito balay, siyempre kalpasan nga nagkalay sa kami. Nabaling kami madlang at talo manunemi. Kat nagritiron ni daddy, trabaho na, isumutanti ka ada ni Dennis Jr., nga anak mi kini Dennis. Kat saan kami nga nangalapay ti Yaya manunemi. Gapot naasikaso ni daddy kadagiti ubing. Naruwam na ita. Tadi awanin ni mami, isunti nang asikaso kanya. Isunti nang digos kanya, nang rubuat kanya, mangbado kanya, mangurnos ti buok ko, no, mapayasa nga napintas, ti panangurnos na. Nanadahan kami pa iti duwa nga anak, nanunemi ni Dennis Jr. kan duwa nga babae. Huwen. Nga di kito yung anak mi manunemi, siyempre ti bunga, ti anayat mi ni Dennis, nga iso ti mang titiragsak ken ragta ken pigsa ni daddy. Ang mga sikaso kadakwada, mga iwan kadakwada, nukas tangang padpada kami ngadda ken ni Dennis iti trabaho. Awanin ti damag mi may panggep ken ni Tita Cura. Nabayag matinakalkalik agumak nga mamuak kumaman to sa dinot ayan di kiti pudno nga naganak kaniya. At mamuak kuma, at damat karbengak nga mapan, mangkumustamat kadakwada. Nga mawamet manong name iti pakaamuak. Jaklamo, no isuda, kadamuda, nga kastoyan ti biyag ko. Jaklamo, no inton ka nga isuda met, iti umay mangibaga. Anak siyak ti pudno inam. Anak siyak ti pudno amam. Nga mawanan ti pangiso katakpay kini daddy manong iso ti bilang ko nga greatest daddy. No mampay saan ko kapkapay na no. Nakamatpatay ka ken kuana. Impatig na apud no, nagtaod ken kuana. Agas tamat ti panang ipatig na, iti asawa ken digiti talo nga anak ko, anak mi nga po. Dito nga rin ti pagkasalita, ak manong nemi, agyaman aklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kahit sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga dimngeg, ken nagbuyang, more power to your program, anong. Tuy nga rin agyaman nga pagayam mo, Vanessa. Thank you ken ka, Vanessa, tingka ba nang ibura iti pagkasalitaam, thank you mat kaligiti naruwang nagbuya, salamat po kadayon.